Tibiyag! Naimbag nga oras yung amin pabagayam. Hit ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala Tibiyag! Oh, ato yung tibayatin la kung maplastikan latlata. Agyaman na. Basta namin ngayon la kung mabasura, yag mula dito ya. Tagatangan me. Wan. Dito, iti kaasitgan apang ilakwan iti basura. Iso adituyak latan nga umay. Uwan met ah. Suki da kan. Wan. O sige nga Rod. Nakpay. Agawid ako, tainak agdigos. Tainak man makitsenda. Uwan ah. Kastala tibiyag. Ako nada. Manggad ka, tapnagbiag ka. Wan Uri agbas basura ka kastoy. Awan anyaman na. Adda kwarta iti basura. Talaga mait. Isungan ano saklat anati kastoy at trabaho. Nadalusmat da ito'y at trabaho. O sige, anak ko. Mangan kayo anaimbag, ha? Gimatangak iti sidaon tayo agalunggong. Kanateng. Nanang, Kalpasan na. Inkay to agripason, Agbasa kayo iti libro, Yowan. nanang, Kasta, Tapno, maragsakan akmat nga inayo. Taore agbasbasura aklaang. Basta nasingpot kayong anak ko, naragsaka ko. Si kamat ngamin bakit? Umdasmat ngamin ti matmat gatak para kada tayo. No apay-pay la mapan kamat agpidot dita iti konforme nga ilaklakom. Saan mo't adakos? Oh, kita man. Mabayag pa iti sweldom. When taiduldulin mo mat dagiti daduma sweldo. Di mo mat ngamin igatang amin iti masapsapol tayo. Kastala ti biyag, No saan nga agsirib? Awan tinasaya at apagtungpal ang timatmat gadam. Sige, makamu ka man langan. Tidaduma asweldom, kat or-ornungag, lakay. Amom dayta. Iso nga agpido taklata kadagiti latlata, ta ilakok. Iso pa yung kwarta. Kinalkalkon dahi ti basura, Tina. Saan abalita, insimpak matlaang. Inalak dagiti latlata kan plastic ti mineral water. Ta iso pa nga ilakok. Apay, di ka mabain nga agkalkal iti basura? Pagbainak ngay. Kat kwarta da ito yan. Kwarta ti pagbalinan na. No siyak, mabain na. Taado ti kwartayo. Ngam no siyak abas ti sweldo nila kay ko, ay talagang agtrabaho Nagado ang pagtrabahuan dita. Asaan aday ta basura? Saan ako nga agsapol iti daduma? Naimbagla ti kastoy ta, kukwak ti oras ko, Tina. Sige ta indak man di tabangir abalay. Ay. Bareng ada ibelang da alatlata ta alaak. Sayang! Uwan Vilma. Alam amin dagiti lata ken plastik. Agraman karton dita. Tay supay ngay lakom. Isumot lang ngay basura. Thank you, Ma'am Carla. Nagsayaat ka talaga kanya kamarigrigat. Kastala tibiyag. No nasayat kay ti padang matao. Addan tumot nasayat a sumangbaykan ka. Kastala tibiyag, Vilma. Kastagayam, Ma'am Carla. Ay, win aguray ka. Saan ka kadi amabain nga agbasbasura? Saan, Ma'am? Nadalos mati kastoy apanggadan. Dagiti ka arrobak, mabainda ka no. Ngam siya. Ay, saan Katno pagkwartaan matlati kastoy. Basta nagagat kalakit ting agkalkal iti basuraan. Sa bagay. Sige ma'am, isimpak man dagiti karton. Katagyaman ak unay Apay no agtrabaho ka, Martina. Adikat day tamang saksaklot latan iti imam ti aramidam. Awan mat mastra ka katrabaho. Kan may sa, kasanong agtrabaho ak ngay. Kat adamot 2 years old nga anak da. Asino ngay ti mga iwan kan kwa na? Kan mangisaganay ti kasapulan dagiti agis eskwela nga anak ta. Apay, agreklamo ka? Kasanumat ajak agreklamo. Kat awan pa iti pagmamayan mati sweldok. Takasano?
Nagado ti utang mo. Awan lakat umutang ka iti sandal, wano sapatos mo, wano saan, make-up. Di tamat ti pangip-iba namin iti matmat gadak. Panunutam kumamat nga, daan nakta. Isong agimpad kamat Ha? Di ka kanayon nga umutang iti kawas kan sapatos mo. Sapay nagnginginamat nga rod. Awan tupay may ipabalon mo kanyak. Isong nga utang ak iti store iti sardinas abalunat. Wanan! Narigat mo't agastusak day tamatmat gadam, iti para la kanya. Kababain mo't akan ka. Imbag tamom. Hmm? Na imbag kumamat no at da trabahom. Tapno sa anak nga agreklamon. Panunutan pa'y nga umuna ti kanan tayo. Sakbay ti pagarjud mo. Oh, makita yo. Bagay yo, dagiti ginatang ko akawas kan sapatos yo. Uray si kalakay. Bagay mo ta t-shirt mo. Wow! Nagmayat ti sapatos ko. Uray siya. Patas ko dito. Kuya ko. Okay, sige ngay. Ayan na nga iti ginatang mo aparakan ka. Bakit? Ay, saan da ka panunutan? Tinaskan kat da kayo. Tadyak met kayat. Apasig nga agkupkupas ti arwatan nyo. Ay na bakit? Ureg babasura ka laeng. Agkawis ka mata iti mayat. Saan abalin kanyak lakay? Adopay mo tinapintas akawas ko at yak maisusuot. Uray sandal ko. Adapay mo tagiti duldulin ko dita. Isuot kong tulataan no inte agpasyara sa nga pamilya. Sika talaga. Wen lakay. Saan abalin kanyak? Taadopay ti kawas ko. Dahi talaeng at nakadulin da. Ay, nagdagsunan dahi pipit ko asako. Nakno ngamin iti nagduduma ang mabalin ko nga ilakaw. Ado kami nga agkalkalkal iti basura dito'y downtown. Ngam okay lang. Ado mo ti pagkalkalan. Ha? Ni Tina dahi ta lumabas ah. Hoy Tina! Papanam! Hoy! Tina! Ha? Tina kintal-talak? Nagpigsa mo ti panangawag ko kinkwana. Ngam di nakmatnang. Wano? Ibain na? Nga am-am mo na? Gaputa agkalkalkalak laang iti basura? Lukas taman bilang. Ay, okay lang Saan abale? Tamay mayat matlat at ibiyag mi a pamilya ngam isoda. Ay na, agyaman nak nisa. Nagado dahi ti papapil nga ibalang yu kuma. Naibaglakit din ata simregak dito'y apasdak. Sayang kat kuman nga ibalang yu dagito ay ma'am. Sige manang. Mabalin niyo lahat ti umay disoy no adan tumanan ibabalang mi apapapel. Imbes nga ibalang mi, di alaam-laangan. Ay, wan, ading anapintas. Kasi talaga ti trabaho. Ti agbas basura, tapno da ilako. Sige tabagkata kun da iti inted mo apapapel. Ay, may sabag. Gyaman ak. Sige lang manang. Tulong mi daytan kan ka. Agyaman ak manan, Miss Sexy. Vilma, manungay matimat-mat gadam. No kasta nga ingka agkalkal iti basura. Depende. No daduma, adamat 5 kasot ang maornong ko. Ha? Ngamin, sana ka mabain. Sana kakaskan ka, nga ibain nakpay. Ha? Agasam, nakita ka ijay town. Apag iso alabsan nak anak katugaw taagin inanaak. Tina, kunakan ka. Ngam di nakpay pinansen. Ha? O daya? Di ka naglibak pay, Tina. Nagasidag ti ayan ko iti ayan mo alimabas. Linabsan nak. Ngam di nak intaltalag. Ngamen, ibain nak. Ibain nak, gaputag basbasura aklaan. Kwa? Ngam okay lang Anya kumangay. Awan mo, tinasakit abakrang ko? Oh, mutlagayam. Apay nga rod nga ising-singir mo ita. Saan mo't? Ngam kas ka lang amin baknang a tao? Akadurman nakpay? Nga ibain nakpay? Ay ngam, awan anyaman na. Sana bale? Tasaan mo't adakas ter aramidak? Ay talaga nga ibain ka akaaruba. Yak kayat amaamon dagiti
tao nga ammo ka agbasbasura. Ang mga nuko na enda nga agpadatang agbasbasura. O sige, gitakan. 5 basaklaan dito'y parangan niyaw. Naa? Ay, nagadulakit din alastog aya. Ngam awan mat nga rod paglastog da. Wan, kakaasin ni Vilma. Saan ngamin nga umanay ti matmatgadan ti asawa na pagbiagda. Iso amapan agkalkalkal iti basura. Anya ka di tay bagbagam ati na. Anya nga kalkalkal iti basura. Ay, wingag pa isaw. Pudno magtatanar daw. Agkalkalkal ni Vilma iti basura. Iti kasta, adayla ko na. Kat isupay nga igatang da iti bagasda. Ay, mayat ti kasjay. Kay nawan ti dakes na. Taday jay ti panggaganda. Adda kwarta iti basura. Kunada nga rudan. Kapilitan lang nga aramidan na ti kasta. Kasaan nga umanay ti matmatgadan nila kay na. Muray man. Naimbaglakid din at nagagay. Amo na ti agtrabaho. Amo na atulungan ti asawa na tapno agbiagda. Ay, no siya jakla kayat ti agkalkal iti basura. Yak! Madurma na. Narte ka launay mait. Kasla uyawam ni Vilma iti dayta nga ibagbagam. Ala, gumatang ka tapno pumanaw kan dito istorkaw. Tadyak kayat ti kasken ka kasarsarita. Lastog! Oh, kita am dati na ornong ta iti bangko, lakay. Nan, kitayak man. Maragsakan na ka makakita iti daytoy bakit? Wan Dito, itinapnapan ang tidaduma asweldom. Talaga nga induldulin ko. Amok tasaan mo mat nga inlimad kanyak nga agibang bangko ka. Talo atawan nga ornong ko daytoy. Tatunggal agsweldo ka, mangilasin akon adagos iti inak ibang ko. Binulan akasta. Iso aday ta, nagdakkelan. Bilibakon kan ka, bakit? Babasit pa'y dagiti anak ta. Iso makaornong talat-talakay. Ngamti kayat ko ita. Extensionan tato'y balay tayo. Mangpaarami ta iti dwa silid. Tapara ka dagiti ubeng. Tapno, medyo lumawa man ti kusina kan salas tayo. Aywan na bakit? O sige, aprobarak na itang imbagam. Nembag kayo pa, Vilma. Tama ipalaway ugayaman ti balayo. Una! At ugayam ti kwartayo Ay na, nagururnongak Celso. Tunggal ag sweldo nila kay ko iti trabaho na. Mangilasin ako na dagos iti ibang ko. Kanayo na kasta. Binulan. 3,000 ti maibangkok iti tunggal bulan. Saan mo't adakkel ti sweldo nila kay ko. Ngam tultulungak namin. Isungat dala ta maidulin ko Kan babaan ti kaasi ti Diyos. Awan, tinagsakit ka na kami. Isuan na kaurnungak iti kwarta may. Kasta ka din. Tultulungak ti asawa, nagtrabaho. Agbas-basura Katimat-mat gada. Isupay nga igat-gatang ko iti kasapulan mi kadagiti umpeng. Ay, kasta gayam. Kan oray pa'y kanayon na, nga uyawan ni bakit mo. Okay lang kanya. Awan, ti mapukaw kanya. Di ko namkit day. Amang ano na nga bak iti huweteng. Waiting asasawang mat. Kat nabayagan nga awan waiting dito lugar tayo. Anya nga itamok. Ni Vilma akanayon mo nga uyawan kat nagnakam a tao. Tauray kasjay laeng ngagbasbasura. Nakaurnong iti adu a kwarta. Iso nga ita. Maipalawadan di balayda. Ha? Ni Vilma a basurera ado ti kwartana. Iso saan mo nga uyawan. Tadayo anak nakam ngam iti sika. Isupay ang ti sakit mo. Imbes asyak nga asawam. Awan mat nasayat ngamin nga ramit mo. Dayta lamang gastos iti natgadak ti pagalistuam. Isu nga uray kasano nga agawak amanggad. Awan matlata ti pagmamaayan ti biag tayo. Tasika, unaam dayta pagarjud mo.
Kanayon ka nga umutang iti parakin ka. Nagngingina pa imot nga raw. Di ka lang mabain kanya kakanayon nga agbambannog. Ha? Ni Vilma nga agbasbasura, ado ti kwartana. Ngamin, adda kwarta iti basura. Ah? Ket no kumata nagagat kamat akas kenkwana, di mayat kumatibiyag ta. Ay, apalak launay ida. Gaputan na nakam da nga agasawa. Saan akas kadata, asak laang tinanakam. Tasika, awan nakam mo. Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Adda kwarta iti basura. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Virgie Peclay, ken iti mat direksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.